Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina si jenda bage pe si i rumah. Ikataken kami mejuah-juah. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperdiateken kerna momo gerejanta i bas minggu enda, labo kari kerina ioge kami. Kerna perpulungen jabu-jabu enda, PJJ Epesus erbahan PJJ alu tatap muka i bas wari Rabu, 7 Juli 2021, pukul 18 WIB i Gedung Serbaguna. Telu, B, musyawarah pemilihen pengurus Moria Klasis Medan Deli Tua. Musyawarah pemilihen pengurus Moria Klasis Medan Deli Tua periode 2020-2025 ibahan i bas wari Sabtu, 10 Juli 2021, pukul 9 WIB sampai dengan selesai. Tempat GBKP Runggun kilometer 4 Padang Bulan. Peserta telu kalak perunggun, pakaian seragam legat, ketua, sekretaris, bendahara. Adi berhalangen banci iganti pengurus si deban. Berita Mamre. Enda banci sinen i bas momo, enda kari iaturken Mamre runggun bage pe Mamre per-PJJ. Berita Permata. PA Permata, wari Jumat, tanggal 9 bulan 7 2021, pukul 19 WIB alu Zoom. Pembimbing Diaken Nande Angel Sembiring. Enam, enggo ialoken runggun gereja persembahen pengataken bujur man Dibata arah senina turangta, enda lit dua kalak. Bage pe enggo ialoken persembahen bagin perpuluhen i bas kebaktin minggu si lepas, tanggal 27 Juni. Buena lit waluh kalak. Bujur sikataken man senina turangta enda, ertoto kita gelah Dibata tetap si masu-masu kesehaten, pendahin, usaha, keluarga ras kegeluhenna. 10, persembahan iman, enda minggu enda lit si mberekensa dua kalak, jumlah buena 38 juta 200, ras si enggo terpulung buena 36 juta 800 ribu. Runggun gereja ngataken bujur man bandu perpulungen si enggo nehken pengakun iman, Dibata si masu-masu keluarga ras pendahinndu. Si lenga nehken pengakun iman, itimai kami runggun gereja. 12, sidang runggun. Sidang runggun ilakoken i bas wari Kamis, 8 Juli 2021, pukul 19 WIB. Si ertugas e me Pertua Diaken PJJ Semirna. Kerina serayan, pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, iundang hadir ku bas sidang runggun enda, hadir alu ketetapen ras protokol kesehatan. Berita diakoni nomor 15. Enda lit anggota gerejanta waluh kalak, si baba i bas pertoton gelah senina dingen turangta enda tetap i bas kiniteken ras pengarapen man Tuhan, bage pe pedas sehat. Berita ceda ate, enggo idilo Dibata senina turangta sada ukur beru Tarigan ntah pe Nande Albert Sitepu, anggotanta i PJJ Laodikia, i bas wari Selasa, 29 Juni 2021, pukul 00 WIB, ras enggo ikuburken i TPU Simalingkar B i bas wari Selasa, 29 Juni 2021. Kerna nehken kata pengapul man keluarga ibahan i bas wari Selasa, 6 Juli 2021, pukul 18 WIB i Gedung Serbaguna GBKP Runggun Simpang Marindal. Si baba i bas pertoton gelah keluarga si nitadingkenna pedas terapul. 16, kolekte ekstra. Sekali enda ibahan kolekte ekstra guna kas diakoni, minggu si reh guna nampati pelayanen pandita. 17, si berulang tahun. Perpulungen si berulang tahun ketubuhen i bas tanggal 28 Juni seh 4 Juli 2021, enda lit teremna enem kalak, banci sinen kari bas mumunta. B, perpulungen si berulang tahun perjabun i bas tanggal 28 Juni seh 4 Juli 2021, enda lit buena telu keluarga. Selamat ulang tahun man banta kerina si berulang tahun, ras tah pe ulang tahun perjabun, Tuhan si masu-masu. 18, kerna protokol kesehatan GBKP Simpang Marindal, enda lit kentunna, sada, pake masker, dua, cuci tangan pake sabun, telu, ukur suhu badan di bawah 37,5 derajat Celcius, jaga jarak dan tidak berkerumun, lima, tidak jabat tangan tah pe bersentuhen, enem, tidak saling pinjam barang tah pe lainnya. Pitu, anak-anak dan lansia tidak wajib hadir. Waluh, tidak hadir bila kurang fit, sakit, demam, flu, batuk lainnya. Siwah, bila terkait kasus COVID-19, agar menuntaskan proses tahapannya secara penuh, baru hadir ke gereja, termasuk bila keluarga atau yang kontak terkait demi kenyamanan bersama. 10, jaga imunitas dan iman, bersikap jujur dan terbuka bila terkait COVID-19. Si barem momo. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus, simpar tuhu pemere Dibata man banta, geluhta, pendahinta, ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si idahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada si nasa lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda, sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, sipersembahken me ulih peraninta si mehuli, si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanan GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap. Subuk i ja pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Mari sebancina ras kita kena tedis, sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 325 ayat 1 ras 2. bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa, si mereken ulih pendahinta, i bas Jesus Kristus si pengasup kita mempersembahken kegeluhenta ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Mehamatlah man Tuhan alu mempersembahken ulih jumandu si mehulina kal man baNa. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken ende-endenta i bas nomor 86 bait 1 seh 2. Perpulungen kundul. Beligai pitu minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai, dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua engkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep engkibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina jenari itasakken, janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta harus mempersembahken pitu biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen. Janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan, tambah si e persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa. Janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia, i bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu harus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Mari dage sipuji Tuhan alu ngendeken ende-endenta i bas nomor 319 ayat 1 ras 3, 319 ayat 1 ras 3. Perpulungen kerna la ndalanken pedah Dibata, sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh idatken ulihna i bas kegeluhenta, tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina. Erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh, marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepaken i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Siakuken kelepakenta alu kita ngendeken ende-endenta nomor 377 ayat 1 seh 2, 377 ayat 1 seh 2. Perpulungen, tedis, pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruh Dibata, aku nehken katana man banta, nina, "Perban si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas geluhndu ntah pe kerna uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Sikataken bujur man Dibata, alu kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 411 ayat 1 seh 2, 411 ayat 1 seh 2. Genduari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, emkap buat i bas Padan si Mbaru, kap Markus 12 ayat 28 seh 34. Markus 10 ayat 28 seh 34. Oge enda ioge kami secara tunggal, kam ndengkehkenca i bas pusuhndu. Bagenda katana, E maka reh me sekalak guru agama megiken percakapen Jesus ras kalak i bas golongan Saduki e. Ibegina maka jabap si ikataken Jesus man kalak Saduki ndai tengteng kal. E maka isungkunna ka Jesus nina, "Undang-undang si apai nge si pentingna kal i bas kerina undang-undang?" Erjabap Jesus nina, "Si penting kal e me kap, 'Begikenlah, o kalak Israel! Tuhan Dibata ngenca Tuhan. Arus ikelengindu Tuhan Dibatandu asa atendu, asa tendindu lit, asa ukurndu lit ras asa gegehndu.' Si peduaken e me kap, 'Arus ikelengindu temanndu manusia bagi ikelengindu badanndu.' Lanai lit undang-undang si deban si penting asa undang-undang si dua enda." E maka nina guru agama ndai man Jesus, "Payo Guru, tuhu bagi si ikatakenndu e, Tuhan ngenca Dibata, lanai lit Dibata si deban, lain Ia. E maka arus manusia ngkelengi Dibata asa ukurna lit, alu kerina kengasupenna ngukurisa ras alu kerina gegeh si lit i bas ia, janah manusia arus ngkelengi temanna manusia bagi ikelengina bana. Pentingen nge ngikutken undang-undang si dua enda asangken erban persembahen tutungen ras persembahen gelehen man Dibata." Idah Jesus maka pentar kal guru agama enda erjabap, e maka nina Jesus man bana, "Enggo mulai kam ngerti uga dalanna bengket ku bas Kinirajan Dibata. Kenca si e, ise pe lanai pang nungkun ia." Terjeng jenda me ogen si pemena enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ertoto kita. I bas wari Minggu si badia enda, o Bapa si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu, muji pebelingken gelarNdu arah kebaktin Minggu si gelari kami Minggu Kerja Rani. Kerina bagin kebaktin enda ipersembahken kami guna kemulianNdu saja. Tapi malem ate kami ibahan Kam sebab aloken kami pasu-pasuNdu. Dingenken tisik kal Bapa kami banci ndengkehken Kam. I bas Kam ngerana i dur Pustaka Si Badia nari, ras renungen si aloken kami ras-ras. Sampat kami alu KesahNdu si Badia, guna ngasup ngidah kebenaren kata pusuh, janah imakekenca segedang-gedang kegeluhen kami. Alu bage ketandan me kami anak-anakNdu, si tetap ngasup ersembah man baNdu ras engkelengi teman kami, sebab bage kap peratenNdu man kami engkelengi Tuhan Dibata ras engkelengi teman manusia. Pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami. Dingen ngerana dage Kam Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami, reh kami ku adep-adepenNdu si badia. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus, Kata Dibata seh man banta ku tengah-tengah kebaktin minggunta, igelari pe Minggu Kerja Rani, anem gia i tengah-tengah runggunta, pelaksananna kari silakoken sue ras matrik program kerjanta i bas runggun enda ilakoken kari i bas bulan Siwah. Genduari paksana kita berangsur nehken persembahen si gelari kita janji kiniteken, janji iman, seh kari paksana silakoken persembahen enda. Nats si seh man banta jadi perikop khotbah, umputen invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas Kitap Ulangen, bindu 16 ayat 9 seh 12. Ulangen 16 ayat 9 seh 12, bagenda me isuratken. Meligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage maka bahanlah kerja rani, guna mpehaga Tuhan Dibatandu alu maba persembahen ukur meriah man baNa, buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan, radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang, ras diberu balu-balu si tading i kutandu. Lakoken e i bas ingan si ersembah ersada si sada e. Jaga maka tetap ikutkenndu perentah-perentah enda, ola lupa maka nai kam jadi budak i Mesir. Enda me kata ndai maba persembahen ukur meriah. Mejuah-juah. Salam sehat man banta kerina senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Banci secara sepintas tondel ukurta adi cakapken soal kerja rani di musim pergumulan kita yang belum selesai, pandemi COVID-19. Protokol kesehatan harus sidalanken. Si berimbas kuga kita beraktivitas ndahiken dahinta lit keterbatasen-keterbatasen. Berimbas ku bas perekonominta pe. Tapi ngerana denga ka gereja soal nehken persembahen kerja rani. Adi secara sepintas banci turah tondel ukurta pe senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi sope si e tentuna harus sigargari terdauhen, lit ndai kalimat i bas perikop khotbahta enda si perlu sigarisbawahi bahwa payo idilo kita nehken kerja rani, tapi la ipindo Tuhan lebih asa patutna. Kalimat ndai nina, buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Pasal 16 ayat 10, kalimat terakhir. Buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. E beliganna, alu bage senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, la kal ipindo bas kita nari lebih asa patutna. Bahkan la kal ipindo Tuhan man banta buah peraninta, i ja kita la iberekenNa peranin. Iya, hanya pasti ada galumbang i bas kegeluhen enda, terlebih i bas pandemi COVID enda. Erbage-bage peraninta si lit bas doni enda, si lit mungkin ketergangguanna. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, ya. Melala kal si berimbas ku bas perekonominta, sebab erbage-bage nge enda peraninta. Ngerana soal peranin, lit peranin si 3 bulan sekali rani kalak nuan page 100 wari. Lit kalak wari se ia merdang, wari se ka ia rani. Tah perangkot, perbeca ras si debanna kerina. Lit ka si rani mungkin sekali setahun. Lit si rani mungkin tiap bulan. Pegawai misalna ras si debanna kerinana senina turang. Anak gia sekali nari peraninta tentu mungkin lit galumbangna, lit bagi ukur kal, bagi ukur ningen e paksa mbue simpar sialoken. Lit paksa kurang kal siakap, tapi denga bas masa pandemi enda. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, e maka soal beligan ndai enggo igarisbawahi, maka buena rikutken pasu-pasu Dibata, e maka ola kal tondel ukurta. Lebih asa si e, kai dage si perlu sitangkap adi ngerana kerja rani ndai? Senina turang, ogenta naruhken kita situhuna uga oratта nggeluh i adep-adepen Dibata i tengah-tengah doni enda arah penungkunen guru agama. Kai kin si pentingna kal? Si pentingna kal i bas geluh kalak si erdibata e me engkelengi Tuhan Dibata, engkelengi teman manusia. Sekali enda si terjemahken e i bas ngelakoken kerja rani uga e, tersinget ndai i bas Pustaka Si Badia paksa ngelakoken kerja rani, maka si ilakoken e adalah maba persembahen man Tuhan dan berbagi sukacita arah ulin peranin ras kalak si dalam tanda petik la lit peraninna. Kalak Lewi, diberu balu-balu, anak melumang, kalak pertandang, si la lit mungkin dalam tanda petik peraninna. Alu bage senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, enda me dage si isuraken Dibata dalam rangka kita ngerja rani enda, labo ndarat i bas koridor engkelengi Tuhan Dibata ras engkelengi teman manusia. E maka sekali nari bas musim pandemi Covid enda pe, em tetap silakoken. Janah mungkin enggo mbue kita muat bagin pe ncidahken engkelengi teman manusia, tapi kepeken labo banci siabaiken ka, uga kita mehamat man Dibata, bagi nina kegeluhen kalak Jahudi, kalak Parisi ngataken sama ka, menandai bapana pe lanai perlu isehkenna man bana tanggung jawab naradanken nina, "Enggo kubereken man anak melumang ras si debanna." La ka pe bage orat geluh kalak si tek. Mehamat man Dibata e labo banci sikurangi alu alasen enggo kubereken man teman manusia. E maka masa pandemi Covid enda pe tetap ncidahken kehamaten man Dibata ras engkelengi. Enda i semangat kerja rani si ilakoken kita. E maka sikondisiken paksa genduari enda senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. La sikurangi kehamatenta man Dibata, bage pe momen yang sangat ditantang kita genduari, berpesta dalam kesederhanaan, berbagi sukacita ras kawes kemuhenta, apai denga, ya, sikelek-keleken ka nge tah sa imbasna di protokol disiplin, protokol kesehatan enda ku bas pendahinta. Lit ka nge deba mungkin tah la tergejap kal. Tapi lit si tergejap kal. Pengusaha catering misalna, lanai banci pulung-pulung jelma nterem, enggo kurang si mesansa senina surang. Pengusaha jambur misalna, enggo iurak-uraki jelma pulung misalna senina surang, terimbas kal, anak mbiar ka. Buena rikutken pasu-pasu Tuhan, tapi tetap cidahken kehamaten man Dibata. Lebih asa si senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, mari siperdiateken semangat kerja rani enda, kepeken yang paling utama, uga kita banci nginget bagi bangsa Israel man isehken Musa, situhuna di sinen nats enda adalah justru isehken dalam urut-uruten langa kap kalak enda seh ku taneh perpadanen pe. Adi nen urut-urutenna senina surang. Langa seh ku taneh perpadanen enggo iaturken enda. Ertina kai di balik perintah kerja rani enda? Bahwa Dibata si sembah Israel, Dibata si sembah Abraham, Isak, Jakup, Dibata si sembah kita i bas Tuhanta Jesus Kristus adalah Dibata si erpadan. Di masa depan kita, di hari esok kita, di hari lusa kita akan memberikan panen. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Situhuna e nge, di balik ipindo kita nehken persembahen kerja, enggo leben Dibata njanjiken adi rani kam. Adi rani. E maka Dibata erpadan guna nehken panen man banta senina surang. Apai denga Israel sanga si ndai justru pada zamannya Musa berada dalam perjalanan menuju. Tapi enggo ipadanken rani. Ertina kai? Lit me datndu taneh, inganndu nuan-nuan. Jadi enda megati ngelisiken kami, ingan nuan-nuan e, ingan tading, ingan nggeluh, berbagai kegeluhenta. Kita si genduari enda, lit inganta nggeluh itamaken Dibata, i bas beslitta kita si pegawai. Lit inganta nggeluh itamaken Dibata, i bas angkotta kita si perangkot, tah pe si pergrab. Lit inganta nggeluh itamaken Dibata, i bas juma sawitta, i bas usahanta. I je me itamaken Dibata kita nggeluh, bagi si ipadanken Dibata man Israel. Janah i bas kita itamaken Dibata inganta nggeluh e bagi Israel ndai, iberekenNa pasu-pasuNa, seh maka berkesempatan kita merdang rikutken pendahinta, bagi enggo siorati minggu si lewat, minggu merdang, lit merdang, perkede kopi pe merdang nge, paksa talangina kede kopina, sapuina, halamenna, lapna meja sikap banna, aturna, senyumna labo iban-ban, beluh ia ngerana ngalo-ngalo seh maka kata-katana e kanam-kanamna pe la megelut jelma. Tama tehena silih, nina. Gua gundari, nina ka. Mohon maaf ni kanam-kanamna, tapi justru erbansa ada rasa keakraben ras, lang si bene banci ngurati gundari, lang tahun si reh ntah. Tapi bicara perkedai kopi mengkondisiken kalimat ndai, kalimat ndai pe desken merdang ia, kanam-kanam ne pe soratna megelut kita la megelut, justru banci tawa kita, meriah ka siakap. Merdang, bage me kita merdang i bas kegeluhenta enda senina surang bagi Israel ndai. Jenari ipasu-pasu Tuhan erdangen ndai seh maka erbuahken. Buah. Adi sikap icidahken ilustrasi perumpaman Tuhan Yesus, taneh si buah simpar, e me benih si ndabuh i bas taneh si mehumur. E me tanggung jawabta ka nge mengkelola inganta merdang ndai gelah jadi taneh si mehumur. Senina surang lang bicara kumpo perkedai kopi ndai misalna, katawari pe dapeti berjut. Katawari pe jut-jut sidah ia, la ka ikondisikenna kedai kopi ndai jadi taneh si mehumur. Bage me kira-kira ilustrasi sederhanana, senina surang. Tanggung jawabta ka. Masa pandemi Covid enda pe labo banci siuraki ukurta mengurangi kualitas pendahinta desken merdang ndai, senina surang i bas kekelengen Tuhan. Lit si binaga online pe labo banci meros. La banci meros, ngelakokensa harus tutus ka nge, bertanggung jawab, la ka erbual, iklannya nggak berlebihan, tapi pas ia, la merasa dibohongi kalak, senina surang i bas kekelengen. Iban Tuhan pasu-pasu bagi padanken ndai, rani nge kam. Sekali nari ilumpaken, anem gia peraninta e, lit galumbangna, tapi kepeken rikut galumbang e nge Dibata ka mindosa, buena rikutken pasu-pasu si ibereken Dibata man bandu, nina ndai, senina ras surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jenari, Dibata enggo mereken inganta nggeluh ndai, je kita ipasu-pasuna, berekenna ulih, jenari nge. Janah kai si pondona ndai, adi man Israel ndai nina persembahken biri-biri umur 1 tahun. Enda megati singetken kami, nggak akan ada hari ini domba berumur 1 tahun kalau tidak ada domba yang lahir 1 tahun yang lalu. Senina surang i bas kekelengen. Malah mungkin. Adi pindo Dibata wari enda domba berumur 1 tahun, berarti Tuhan sudah mengizinkan lahir anak domba 1 tahun yang lalu. Alu bage gelah sitangkap uga Dibata mindo kai si patut jadi sikerajangen ndai man banta, ngatakensa situhuna, kerja rani e menyatakan bahwa kita ada dalam janjinya Allah dan kesempatan hidup ini menikmati bagaimana Allah merealisasikan, nepati padanna man banta, senina surang. Maka kalak si nehken persembahan kerja rani adalah si nggeluh i bas padan Dibata, si nggeluh i bas pengarapen Dibata, ras njadiken geluhna enda ingan Dibata ncidahken uga Ia nepati janjina. Senina surang, e maka kai ndai si perlebe ikataken kami, ola kal tondel ukurta, anem gia masa pandemi Covid enda, mungkin terimbas perekonominta, tapi singetken kerja rani man banta, tetap nge buena rikutken pasu-pasu Tuhan, tapi la banci lang kepeken sicidahken kehamaten Dibata, sebab dalam kondisi apapun, ma la ngabo ngadi kita enda man genduari, la ngabo. Ma la ngabo kita ngadi enda nggeluh. Adi nggeluh kita, pasti semua kebutuhan hidup itu harus ada pada kita. Adi bage, diberikan Tuhan dengan nggeluh kita, berarti masih dicukupken. Artinya senina surang, Dibata tetap nge merealisasi padan kekelengenna man banta, senina surang. E maka persembahken buena. Jadi, catatenta ndai, iberekenna kegeluhen, isikapkenna ingan nggeluh, jenari i je kita beraktivitas, iberekenna peranin. E maka secara kanam-kanam megati singen kami, ola kal pindo persembahan kerja rani, kalak si ende-endenna nina, "Ula min gia aku tubuh," nina. Tentuna senina surang, labo terpindo kerja ranina di nina pe, "Ula min gia aku tubuh," nina. Sementara kalak si berpesta panen itu adalah bersyukur atas hidup yang Tuhan berikan. Bersyukur atas Tuhan menempatkan dia di mana dia hidup. Ntah gia sorong sada ban, ntah becak, ntah kai inganta nggeluh ndai, di sana kita bersyukur. Dan di sanalah Tuhan berikan panen-panen. Anem gia galumbang ndai lit, jenari me kita ngataken bujur, rikutken buena. Ras pentar adil kita perekensa uga pasna. Kai e? Mehamat man Tuhan Dibata, ras Engkelengi teman manusia. Porsi Dibata labo banci sikurangi alu alasan, "Ia masa pandemi Covid enda enggo kubereken man teman kerina, enggo PHK ia, man bana ngenca, maka lanai bo ersembah man Tuhan." Bukan itu senina turang i bas kekelengen. Anem gia bentuk kehamaten man Dibata cukup luar biasa ka banci silakoken, enggo iajari kita pentar paksa genduari enda. Ibadah pe kita secara live streaming. Terakhir enda, mungkin live streaming pe perlu ditinjau ulang kari rikutken perkembangan terpaparnya bertambah-tambah kalak si deban. Tapi la ngkurangi kehamatenta. Rumah pe sikuti kita kebaktinta enda, saja uga kita kebaktin, bage ka kita mehamat man Dibata, ya, ula ka kita ercelana ponggol, ersinglet ka bicara gia ilayani secara layar YouTube kita ilayani senina surang, tapi alu mehamat, sibereken persembahan rikutken buena pemere Tuhan, ras tetap sidalanken, maka semua kondisi, bicara pandemi Covid enda pe, adalah suasana berpesta bersama orang-orang di sekeliling kita. Rikutken buena lit, enggo mebage kin berpesta. Kai nge sekalenda iban bengkonta ning kak sangar kerja e. Kai nge baba nina kak anak beru e. Belati nge, tah sekin, tah kapak nina. Adi belati nina berarti nggeleh manuk. Nggeleh manuk kita berpesta ras-ras. Adi baba sekin nina, mantem babi nge. Mantem babi kita man ras-ras. Adi baba kapak nina berarti nekteki tulan kerbo me, lembu me. E ka kita ras-ras, tapi tetap berpesta senina surang i bas kekelengen Tuhan e. E maka ula siuraki ukurta meriah, i tengah-tengah Dibata tetap jujurken man banta peranin uga gia, janah sibereken kehamaten man Dibata, seh kari paksana i bas runggunta bulan siwah, teridah nge maka sisehken kita adalah buah kehamatenta man Dibata, pengakunta uga Dibata ngkelengi kita. Selamat kita menyongsong kari paksana kita erkerja rani, tapi wari si sendah pe kita nggeluh lumbaken, uga kita nggeluh i bas padan kekelengen Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu sisehken man kami maka, desken bangsa Israel, i bas perdalanen menuju ku taneh perpadanen pe, i bas perentah si ibereken Kam man bana, tempa-tempa pindonNdu tuntutenndu, tapi leben kepeken lit i je padanNdu, o Bapa. Padan mereken kegeluhen, padan nikapken ingan nggeluh, padan guna mereken buah peranin. Rikutken pendahin-pendahin si ibereken Kam man anak-anakNdu kerinana. Janah i je nari kami idilo ncidahken kehamaten man baNdu, mpersembahken buah peranin, iher ermeriah ukur raduken sekelewet kami. Seh maka peranin kami labo erpalasken keganjangen rukur, tapi ras-ras guna ngataken bujur man baNdu ermeriah ukur. Bapa si ni Surga, malem ate kami, i bas kami ndatken kebenaren kataNdu i tengah-tengah lit perbeben kami pe, kepeken labo ngadi Kam erpadan guna ncehken kekelengen din tekel kami. Bah, si enggo la pernah Kam erbual nandangi padan si padan Kam man kami. Terpuji Kam Tuhan, KesahNdu si Badia, si ngasup kami nggeluhken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Marilah ras kita kerina tedis, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Sisehken me persembahen pengataken bujurta man Dibata. Erpalasken Kata Dibata, Ulangen 16 ayat 16b seh 17 nina, Sekalak-sekalak arus maba persembahen, rikutken kengasupen sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende i bas kitab ende-endenta nari, ende-endenta nomor 315, 315 menaken ayat 1. Marilah ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, payo igejapken kami maka la erkeri-kerin lias ras perkuah atendu, si jujurken Kam man kami i bas paksa kegeluhen enda si kuga pana pe. E maka tetap saja lit dalanna kami ngataken bujur. Ras paksa enda kami ngasup nehken persembahen. Guna kemulian gelarNdu saja, Bapa, ras kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen. Erpengendes dage kami ku Kam, i bas nerusi geluh pendahin usaha aktivitas kami, i tengah-tengah pergumulen kami pe. Tek kami bas penegu-negu pembabaindu, i bas ndahikenca pe malem ate kami sebab tangkas tergejap man kami bas kiniteken pengarapen kami. E kerina ilakoken kami bas padan kekelengenndu. Janah lanai banci lang, Kam jujurken buah katawari paksa pe, rikutken peratenndu, Tuhan. Si erbansa beluhna kami ngataken bujur labo saja rah duit, tapi rah kerina dampar kegeluhen kami. Malem ate kami wari enda banci kami erkebaktin Minggu. Tuhan, tedeh kal ate kami bas wari Minggu si reh pe. Atan kami, uga gia cara gerejandu iaturken serayanndu, uga kami beribadah, tapi nehenlah kami pusuh metedeh mpermuliaken Kam, ras ketedehen ate kami ndatken kebenaren ras pasu-pasundu. Bapa, endesken kami peralinen geluh kami, jabu kami, dahin kami, aktivitas kami, terkhusus sada minggu ke depan pe. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, kami ngataken bujur man bandu erdandanken perdalan gerejandu dahin persadan kesaksian pelayanan. I tengah-tengah pandemi Covid enda pe banci erdalan alu mehuli. Toto kami, Bapa, tetap ipasu-pasu Kam, terlebih man serayanndu si ngaturkenca, bereken tetap semangat ukur si kempen ntar guna ngaturkenca. Seh maka la lit keadaan, si ngkurangi kualitas penembahen kami man bandu, si erbansa buahna tergejap man kami katawari paksa pe, rembak kami ras Kam, Bapa, janah la kami kekurangen pasu-pasu rikut kata kebenarenndu ras penemanindu i bas KesahNdu si Badia. Bapa si ni Surga, endesen kami pe perdalan gerejandu, endesen kami serayanndu kerinana, ras pengurus-pengurus gereja, la ketadingen kami kerina anggota perpulungen, ras kerina anak-anakndu si ikut ku muat bagin, guna ngaturken penembahan-penembahan kami man bandu pe. Bapa si ni Surga, totoken kami pe persidangen runggun si bakal ilakoken. Tuhan, pedauh abat alangen pasu-pasu kami. Gelar persidangen e arah serayan-serayanndu, idat kami peratenndu guna dalan kami ras-ras. Jenari Bapa, i bas paksa enda, kami ngataken bujur kerna anak-anakndu si ndatken kesempaten i tengah-tengah pergumulen kami pandemi Covid enda nginget tetap ngataken bujur arah persembahen, Bapa. Subuk persembahen persepuluhen, persembahen si ipadanken i bas kiniteken janji iman, bage pe persembahen pengataken bujur si erbage-bage dalanna, subuk arah kesehaten, rejeki, bage pe i bas Kam nemani naruhken kalak wari ndarami wari-wari kegeluhenna seh maka berulang tahun, Tuhan. Bapa, pasu-pasu Kam kerina anak-anakndu ras pegejapken, maka labo ia kekurangen anem ia ersembah, tapi ersimparna bas keleng atendu. Bapa si ni Surga, endesen kami kekelengen kami ku bas tanNdu ras kami kerina pe, bereken tetap kesempaten man kami ncidahken buah kiniteken kami. Bapa, i bas paksa enda, secara khusus pe ertoto kami ku Kam, kerna anak-anakNdu si lit denga i bas pemulihen kesehaten. Kekelengen kami, Nande Epan Pandia i PJJ Semirna si irawat i rumah. KekelengennduNdu Nande Rolince Sembiring i PJJ Semirna irawat i rumah. AnakNdu kekelengen kami, Nande Coki Tarigan i PJJ Pergaman irawat i rumah. AnakNdu kekelengen kami, Nande Siriah Nakaban i PJJ Tiatira irawat i rumah. Bage pe Papa Jovianus Sembiring i PJJ Sardis irawat i rumah. Kekelengen kami, Nande Sri Ulina Ginting si irawat i PJJ Laodikea irawat i rumah. Ras mungkin lit piga-piga teman kami la isinget kami gelarna, Bapa, janah mungkin pe ia la tersinget. Tapi tangkas man bandu kerna kondisi daging kulana i bas penyempurnaan kesehaten. Pasu-pasu Kam kerina si lakoken man bana ras bereken semangat. Petetap Kam atena ras cukupken kerina si ibutuhkenna guna ndatken kesehaten e. Tek kami, Bapa, isempurnaken Kam kesehaten kerina kekelengen kami enda. Jenari totoken kami anakNdu kekelengen kami, Nande Kezia Ginting, si sangana irawat secara intensif i ruangan ICU i Rumah Sakit Adam Malik. Bapa, labo kami ngasup ngantusisa kai si jadi bas daging kulana. Tapi ieteh kami kal maka kerina ringring kulana tinepaNdu kap, si banci pasu-pasu Kam gelah berfungsi bagi arusna. La kap lit pinakit mekeleksa guna ipepalemken. Endesen kami ku bas tan keleng ateNdu. Ketedehen ate kami tangkas, Bapa. E maka, e me kap malem kekelengen kami i bas pinakit nari. Bereken semangat pasu-pasu Kam si lakoken man bana. Arah dokter, alat, bage pe perawaten, bage pe tambar si bage-bage isehken. Keluarga pe endesen kami ku bas tanNdu. Bage pe kekelengen kami Papa Alek Ginting, si irawat i klinik Tepina i Durin Tonggal. Mari Tuhan, pasu-pasu Kam kerina si lakoken i bas klinik enda, nandangi teman kami. Seh maka pulih kesehatenna, mejuah-juah ia bage pengarapen kami. Endesen kami kerinana ku bas tan keleng ateNdu. Bapa, toto kami ku Kam. Kerna keluarga si tadingken anakNdu kekelengen kami, Nande Albert Sitepu beru Tarigan. Tuhan, sikerajangenndu kap ia, maka labo banci lang mulih man bandu. Terlebih di tengah-tengah pergumulen kami enda, jem ras em kam dalan-dalanna kekelengen kami mulih man bandu. Tentu, Bapa, la banci lang lit ceda ate, morah ate i bas kerina keluarga, anak, kempu si tadingken. Mari Tuhan, pegegeh ia pulih Kam, petetap Kam atena. Ras pasu-pasu Kam perjumpan si ilakoken kami kerina raduken keluarga enda, gelah arah kami pe i bas nehken kata ras pergegeh si rehna bas Kam nari man bana, banci erbuahken terapul ia i bas ceda atena nari. Endesken kami ku bas tanNdu. Bapa si ni Surga, bage me perdalanen kerina rarasenNdu endesken kami ku bas tanNdu. La kami lupa ngendesken perdalan bangsa negara kami, ras rakyat si nterem enda, pemerintah kami rikutken perangkatna, tingkat pusat seh ku daerah. Terlebih i bas kerina kondisi-kondisi si khusus, banci muat kebijakan si banci dukung kami ras-ras, guna kiniulin kami semakin nangtang i bas pergumulan enda nari. Bapa, totoken kami perdalan gerejaNdu belang-belang doni enda, gelah tetap jadi saksi kiniteken pengarapen, seh maka uga pe keadaan la ras bansa bene ukur manusia. Bapa si ni Surga, endesken kami ku bas tanNdu. Bage me Bapa, bas kerina perdalanenna, tek kami i tumpak-tumpakNdu, seh maka tangkas man kami, lit rencanaNdu si terulin asa ngasup kami ngukurisa. Pergumulen kami enda tetap endesken kami ku bas tanNdu, pentar kami menyikapisa alu disiplin protokol kesehatan, bage pe i bas pemasunNdu proses vaksinasi tentu erdalin alu mehuli. Terpuji Kam, Tuhan. Ras cukupken kami kerinana, seh maka la kekurangen kai pe guna kemulian gelarNdu. Enda pingko-pingko kami, enda pertoton kami, enda persembahen kami. Isehken kami ku kami bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Marilah ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta. Kai nge si jadi tekatta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahNdu alu ngendesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mehulina man baNdu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekatta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku ras isi jabuku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsaNa, kai ndia tanggung jawabta nandangi sikelewetta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasu man gereja ras temanku manusia. Sipegegehi pe perpadanenta enda alu ras kita ngendeken ende-endenta, Ende-enden nomor 460, 460 ayat 1 ras 2. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemilah min salah kami, bagi enggo nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu. Pakekenlah pe pemere Dibata si lit bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man teman manusia. Janah si jadi pergegeh, aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam, alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Ya, bujur ninta man Tuhanta Jesus Kristus. Kebaktin minggunta 4 Juli 2021, alu tatap muka bage pe secara online YouTube enggo erdalan alu mehuli. Mari man kita, pengkhotbah, pandita, liturgos bage pe imam, isehken salam man perpulungenta si jenda bage pe i rumah. Ya, salam sehat ras mejuah-juah kita kerina. Bujur.